Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf, Sanqpaq Yeqsur Kali nae haer lef-euq laqkhaq caer-eu jeq, nuisar za-eu jeq, hawr-eu kakhof-eu guiqlanq yawdzanr aqmyanluf zaluf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan Christmas bala aryamq heu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Lurkaf yawhuiq 2 yawzaq 8-anr nae 20 lafkhoer anr-eu garkawv-anr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ma. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq, kakhof-eu ghaq Yeqsur daefle-euq garkawv, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr bisiq nya mawf-eu mae laer dawqpae taq ma arlawr. Aqmeq. Tsaq mae nyir deuq-or. Aqda Miqyaer-aq, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav shaqzaq jir pi-awr daefle-euq gar, yawqghaq navluf bisiq nya mawf-eu, yawqghaq navluf-anr bi gaq keuv mawf-eu mae arlawr. Aqmeq. Tiqnan keuvle ngae, yawrbo deuq yarpeuq-anr bae, yawgav gav gav-aer, miqdzaq bawdov-awr yawgav lmrlmr-aer jawrluf ngae, mqtav ghaqkhaer oe-awr nae, nawmaf-euq gharduq kakhof-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur, Baeqlaeqhaeq meuq-anr, Daqwir meuq-anr daefle mae laer cavgaq le-euq mae arlawr. Khoerngae, yawrbo deuq zanqler duidui-eu mae arlawr. Yawrbo deuq zanqdui dui le-eu mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq, mqtav ghaqkhaer baqmaf purjeq-aer par oe-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq mae arlawr. Miqyaer-aq, jaceuq geur Miqyaer, taqhuiq taqmanr geur Miqyaer, uqduq tanq geur Miqyaer pyeuf mae arlawr. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer deuq khawf Sanqpaq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr gar yamawr mae. Khoertaef-aer maqngeur-a. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq deuq khawf nuisar of luf laer aer ghae-euq mae arlawr, mqtav ghaqkhaer. Teumirnae iqnan yagaq luf gaq-euq nyir deuq jir, Miqyaer-euq dawqkawq heu yagaq ngae, yawqghaq navluf nuisar of-eu guiqlanq zaluf-ur. Aqmeq. Yawrbo-eu deuq Baeqlaeqhaeq meuq-anr yawkawr ir ghae-awr nae haw-ir-euq mae arlawr. Aqgar yawzaq 16 nae gui nar yamawr mae arlawr. Aqjox yamawr nga laer ngeur nar, khoernar, aqyawfmaf yawkawr-aer ir-awr, Maqli hawr-eu Yorsaev-anr maqaer, mawqner khawrlawq-euq lafkhoer ciqyuf taq-euq zaqnanq-anr maqaer, yamawr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav kakhof laer oe-euq garkawv, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr bisiq nya mawf-eu baqdanae, tsawrhaqzaq deuq yawrbo-eu deuq-anr cafgaq-eu maqjawr-eu mirnae, Aqda Miqyaer mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaer-awr bi cafle-euq mae arlawr. Iqnan mqtav ghaqkhaer oe-awr nae cafle-eu maqloq-a. Miqyaer gar mr zaqdeuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq deuq ghawqmyani jawr-a arlawr. Aqyuif nyir deuq-anr Sanqpaq Yeqsur-aq kakhof ghaq mae laer cafgaq-eu arlawr. Jan-anr nae hageuf ngaejawr-aq, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za mae. Jan-anr nae hageuf ngaejawr-aq, siqbur lanma-anr maqya cawv-a. Jan-anr nae hageuf ngaejawr-aq, maqbyav zarzir-a daef-euq mae. Aqmeq. Yawzaq 17-anr parhaw ngaejawr-aq, aqyawfmaf yamawr ghaq ngae, zaqnanq khoerghaq-euq garkawv mqtav ghaqkhaer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq lof-aer, aqyawfmaf khawf aqcawq-anr aernaeq ir-euq mae. Kharya gaq-euq tsawrhaq dawqtawvluf, yawrbo-eu deuq jamaeq gar zanqdui dui ler-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan Jarlif-euq can khoerlof boftaq-euq mae arlawr. Mqtav ghaqkhaer kharaer-eu lof-aer yawrbo deuq jir ir-awr yamawr ngae, aqyawfmaf nae yamawr-euq lof-aer aqcawq-anr par cafgaq ir-euq mae. Aqcawq-anr par cafgaq ir-euq baqdanae yagaq-euq dawqtawvluf zanqler mae laer boftaq-euq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur kakhof-eu ghaq mirtsaq khoertav siqyaq jir pi nae daefle-euq garkawv, yawrbo deuq jawrgar tsawrhaqzaq tiq ghaq cafgaq ir maqjawr mirnae, mqtav ghaqkhaer-anr khaer-awr nae Aqda Miqyaer bi oe-euq mae arlawr. Mqtav ghaqkhaer deuq yawrbo deuq-anr cafgaq-euq lof-aer, yawrbo deuq jir Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tanqpuq ir-awr tanqmawr ir-awr nae uqduq yatanq-euq lof-aer, aqyawfmaf nae yamawr-euq dawqtawvluf aqcawq-anr cafgaq jawrgaq ir ngae, aqcawq tawv zanqler-eu mae arlawr. Jan-eu hawr maqjan-aq taq-awq, hageuf-eu hawr maqhageuf-aq taq-awq, bi ya bi gaq ir mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yatanq puq-euq ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yamawr joer-euq ngeur nar, Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr jamaeq gharduq arnyaf-anr dar mae de nyir deuq. Teumirnae aqduimaf yawqha ngaeq-awr nae aqcawq-anr maqjamaeq naeq nya-eu deuq-aq, video heulof-aer deuq share-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tiq ghaq lof-aer mrcaw kar-eu laer heulof cawq ma. Khoertaef maqngeur aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 2-anr bae parhaw ngaejawr-aq, maqguv tsawrganr anr-eu deuq-anr bae aqguir-anr ghoe-awr nae Sanqpaq Miqyaer cavgaq-euq mae. Arlawq, maqguv tsawrganr anr-eu deuq-anr aqguir-anr ghoe-awr nae Yeqsur daefle-euq garkawv hawr-eu aryamq deuq aqguir-anr ghoe nae maqguv tsawrganr anr-eu deuq-anr Sanqpaq Miqyaer aergaq ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer aqguir-anr ghoe-awr nae tsawrganr anr-eu deuq-anr aergaq-euq lof-aer, tsawrganr anr-eu deuq narma dovkhaeq pawnae narma gakhaeq-anr keuvni lar-euq mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq gar povlar-eu gharduq arlawq. Khoerlof-aer durni, maqguv tsawrganr anr-eu deuq baqdanae Sanqpaq Heqlor tawv Yeqsur daefle-euq garkawv yagaq-euq mae. Arlawq, Sanqpaq Heqlor baqdanae pirma deuq, joeqma deuq, yawrjoeq miqma deuq tawv Yeqsur daefle-euq garkawv yagaq-euq mae. Arlawq, aqmeq. Pirma deuq-anr nae pardaq-awr nae meuq yaq deuq-anr keuvni Yeqsur daefle-euq garkawv gaq keuv-ir mae. Arlawq, arsaq saqlar ngae, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq Maqli hawr-eu Yorsaev nae daqyan zaf-euq daqyan nymrsanr ghaq khawf siqnya-euq mae. Arlawq, aqmeq. Gaq-eu nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali kakhof ghaq pyeuf-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq mirtsaqzaq-euq iqbax piqdzae-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq mirtsaqzaq-anr kakhof-eu gharduq, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq maqbyav zarzir yadaef-eu garkawv, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq siqbur lanma-anr maqya ir ni mq khoertav yajawr ler-eu garkawv heu, yawqghaq navluf yabi gaq mae. Arlawq, aqmeq. Yawqghaq navluf bi gaq-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Jan-eu hawr maqjan-eu, hageuf-eu hawr maqhageuf-a taq-awq. Maqguv tsawrganr anr-eu deuq cavgaq lar ngae Sanqpaq Heqlor maqhageuf-a. Arlawq, Sanqpaq Heqlor cavgaq ngae, pirma deuq, yawrjoeq miqma deuq, zanrmaeq-eu deuq maqhageuf-a. Arlawq, khoerlof durni daqzan nymr tsovtaq-euq pyaq khawf Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer maqya tanqpuq-a. Arlawq, aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Miqyaer-aq jan-eu hawr maqjan gar maqtaf ni, hageuf-eu hawr maqhageuf gar maqtaf ni, bi gaq doe mawf-eu nuima anr-eu mae. Arlawq, aqmeq. Teumirnae aqduimaf jir, aqduimaf nae maeqghae-euq tsawrhaq tiq ghaq, aqduimaf nae maeqghae-euq pu tiq pu, aqduimaf nae maeqghae-euq meuq tiq meuq, Yeqsur Kali-euq garkawv cavgaq ngae, hageuf taqtaq-iq maqhageuf taqtaq-iq, jan taqtaq-iq maqjan taqtaq-iq, cavgaq jawrgaq-eu gharduq aqdui taf-euq mae. Aqdui-anr dar-eu mae. Arlawq, yawr bo-eu deuq aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yamawr-euq lof-aer, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur mawrner khawrlanq-anr ciq uqtaf-awr nae yufgar yamawr-euq lof-aer, kharya mawr-euq dawqtawvluf, mqtav ghaqkhaer nae aergaq le-euq dawqtawvluf, aqcawq-anr cavgaq-euq mae. Khoerlof durni gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf jir Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tanqpuq-euq tiq ghaq ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar taq-euq tiq ghaq ngeur nar, Miqyaer-euq zaq tiq ghaq ngeur nar, Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr jawrgaq kar-eu, Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr cavgaq kar-eu, Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr jamaeq kar-eu laer, iqnan muiq-eu Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae heumyavni ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq navluf-anr cawqcawq-eu ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.